ВурхӀитталгӀа бахьана, рицкъ лаха болх бар. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «И ву латта шуна муьтӀахь динарг, лела шайн дуьне мел ду, аша цуьнан рицкъ а даа, шу дендинчул тӀаьхьа цуьнга доьрзур долуш а ду шу». Сийлахьчу АллахӀа кхин а аьлла: Ахь ала: «Къахьега аша, шун къинхьегам гур бу АллахӀана а, Цуьнан Элчанна а, муъмин нахана а. Къайлаха дерг а, къайлаза дерг а хууш волчун хьалха хӀуьттур долуш а ду шу, ткъа Цо дӀахоуьйтур ду шуна аша лелийнарг». Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Ткъа ламаз динчул тӀаьхьа дӀасадовла шайна латта тӀехь, АллахӀан комаьршалла а лаха шайна. Дуккха а АллахӀ хьеха а ве, декъала хилархьама». Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «АллахӀах дуй ма бу ас, шух муьлххачунна а шен муш схьа а эцна, дечка а даьккхина, шен букъа тӀехь и кхехьар гӀоле ма ду, стагана тӀе а вахана, цуьнга цхьаъ йоьхучул а, цо цунна яла а тарлуш, я ца яла а тарлуш волу». Рицкъ лаха болх баран пайда. Адамо шен куьйга къахьегна даьккхинарг уггаре а хьаналла а, дика а рицкъ лерина. Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «Цхьаммо а цкъа а шен куьйга къахьегна яьккхинчул а дикохьа йиъна хӀума ма яц». Баккъала а, Давуда, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, хилла шен куьйга къа а хьегна яьккхинарг юуш.